Góra, góra, góra. Hop. 2, 3. Czas, czas, czas. Hop. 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 Piłę. Hop. Pół obrotu. Czas, czas. 2 do tyłu. 3. Prawa do przodu. Przód, bok. Tył. Tył, przód, przód. Do przodu, do tyłu, do przodu będzie ręka. Tak, a do tyłu, tył, przód, przód. 2 i raz. Łączymy, wybijamy. O, łączymy, wybijamy. O, łączymy, wybijamy. O, łączymy, wybijamy. O, łączymy, wybijamy. Pam, pam, stop. To będzie 5 razy, to będziemy razem zrobić. I teraz z tego miejsca robimy do boku, zwrot, do siebie, ciągniemy ręce, będzie wspólny odwrót. Okej? Czyli będzie to raz, 2, 3 i 4, o, i 2, 3 i 4, i to. Teraz zwrot w tą stronę, o, do siebie, robimy teraz krzyż i teraz będzie obrót, zamiana ręki i ten. Jeszcze raz. Od tego miejsca. Do przodu, do przodu. Tak, do przodu, nie, do przodu. No wiecie, i raz, i 2, 3, i 4, o, i 2, 3, i 4, 5 raz. To, od razu się tą stronę, o, do siebie, robimy teraz krzyż, o, pam, pam, i ten. Okej? I ten.